on nüüd selline. Tihkinud ütlevad läbi. Läbi tähendab põhimõtteliselt head. Ehkki pidi olema ka selline lugu, et kui ütleb... Minna.
Pobrecita. Итак, это история. Здесь можно все фотографировать. Вы можете взять какую-то трубочку поговорить. Бла-бла-бла. У всех маленький телефончик. Kurš šeit var ierakties nedēļu nogalē, dzīvās dienās? Это советская техника, она так быстро не ломается. Ja hallid, näete, neil ei ole mingeid numbreid kätte, neid ise ei saa välja edistada, aga direktor valib siit numbri ja siis sinna suppa, kuhu ta valib, seal siis teab nüüd edise. Fotograafiga ei tõhi, aga telefoniga võib. Aga äkki on kuuleks see kaamera. Ha?
Oi, kui pisikesed tõsid on. Vaata, sa istud pidega naada, siis saad sellest pehtud. Ma arvan, et see tukub või? Thank you.
tahad ka ja sellel võtta raaba arvik ära, mutta papiir on kusma overda. Mis me siin teeme siis? Mis Tarmo ütleb? Tarmo on hea meelsus.